mungga hpe n kam madat ai lam gaw i, chyeju lam hpe anhte n lata la ai lam re. Shawng ningnan Karai Wa a chyeju hpe e shakawn ai, KBC Nsen Muna Online TV manap hprim hpram mungga gintawng kaw nna, Karai Wa mungga hpe e jawm gun la na matu, Chyum laika hpe e hti na re. Tara Jahprang laika daw kaba 28 daw kaji 2, na a Karai Kasang Yehowa a ga nang madat n yang gaw, ndai chyeju shaman nlang hte na a ntsa e du nna, nang kaw pru na ra ai. Ndai Tara Jahprang laika daw kaba 28 daw kaji 2 hta e mahta na, dai ni anhte rau sha n-gun jawm la na mungga ga baw gaw, chyeju lam hpe lata la ga, chyeju lam hpe lata la ga. Dai ni Karai Kasang gaw anhte a shawng kaw lata la na lam lahkawng hpe e jaw tawn da re. Dai lam lahkawng gaw chyeju lam hte dagam dala lam re ngu ai lam hpe, Tara Jahprang laika daw kaba 30 kaji 1 hta e tsun da re. Na a man e ngai tawn da ai shaman chyeju hte dagam dala nlang hte nga na, dai ni anhte a man kaw Karai Kasang gaw anhte a asak hkrung lam shawng kaw e shaman chyeju ngu ai hte dagam dala ngu ai lam lahkawng tawn da ya lam hpe e, ndai mungga hta anhte mu lu ai re. Dai ni anhte ni yawng gaw dagam dala ngu ai lam hpe kadai mung anhte n ra ai. Shaman chyeju ngu ai Karai Kasang kaw na shaman chyeju hpe ra ai ni, ra ai ni hkrai anhte rai nga ga ai re. Dai chyeju lam hpe lata la lu na matu gaw, Yehowa nsen hpe madat mu, nga na, Tara Jahprang laika daw kaba 28 kaji 2 hta tsun tawn da ai. Yehowa ga hpe madat ai shaloi, dai chyeju nlang lu la na re, nga na anhte hpe Karai Kasang gaw ga sadi jaw tawn da re. Yehowa nsen hpe moi de gaw, myihtoi ni hku nna Israela amyu masha ni na lu ma ai re. Masha nkau hpe Karai Kasang gaw ading tawk ga shaga ai hku nna, Karai Kasang a nsen hpe e shanhte na lu lam hpe e anhte mu lu ai. Dai ni na aten hta gaw, i anhte Karai Kasang a mungga hpe lu la sai amyu ni law law mungkan kaw nga ai hte maren, Karai Kasang a mungga hpe hti hkaja n-gun la nna, madat mara hkan nang hkan sa lu ai hku na anhte Karai Kasang a nsen hpe e anhte na lu ai re. Dai majaw nsen hpe na lu ai ngu hte, nsen hpe madat ai ngu ai gaw shai ai, i, nsen hpe madat ai ngu ai gaw, i, nsen hpe na ai ngu ai hta e grau nna lut chyum sung namnak rawng ai lam hpe anhte mu lu ai. Nsen hpe madat ai ngu gaw, anhte na lu ai nsen hpe anhte kamsham nna, asak hkrung lam hta tatut hkan nang hkan sa ai lam hpe e anhte gaw nsen madat ai, ngu na anhte tsun ai lam hpe e mu lu re. Dai majaw dai ni, Karai Kasang a mungga hpe na la nna, mungga hta anhte kamsham let, mungga kaw e anhte tup hkrak hkan nang hkan sa asak hkrung ai lam gaw, Yehowa nsen hpe madat ai lam re ngu hpe anhte chye lu ai. Yehowa nsen hpe madat ai ni gaw, Karai Wa kaw na shaman chyeju nlang hpe hkam la lu na lam hpe e, Tara Jahprang laika daw kaba 28 kaji 2 kaw na 14 hta anhte mu lu ai. Nlang ngu ai gaw, i, chyeju hkum sumhpa ngu ai lachyum rawng ai hpe anhte Chyum laika hpe hti dat ai shaloi anhte chye lu ai. Dai chyeju nlang ni gaw hpa baw ni rai ta? Yehowa nsen hpe madat ai masha ni a asak hkrung lam hta mare e chyeju shaman lu la na re ai. I hkauna hta chyeju shaman lu la na re ai. Kashu kasha matu mara hta chyeju shaman lu la na, dusat yam nga nsi nai si hta chyeju shaman lu la na, shingnoi htingga hta muk gumrin ai ban hta chyeju shaman lu la na, nhku shang wa yang chyeju shaman lu la na, shinggan pru wa yang chyeju shaman lu la na lam hpe dai kaw tsun ai. Hpyen gumlau ni hpe jahtaw kau ya na, sutdek hta chyeju shaman lu na hku Karai Kasang gaw tsun ya nga na, ngu ai lam ni hpe anhte mu lu ai re. Dai hta n-ga e, Karai Kasang a nsen hpe madat na asak hkrung ai ni a asak hkrung hta, asak hkrung lam hta e, chyoi pra ai amyu Karai Kasang shatai na re ai. Yehowa amying ningsang hte e shamying ai wa re nga na, kaga ga ningsa na amyu masha ni hte gaw, yawng hte gaw i, tsun nga na re, chye lu na re, nga na ndai kaw e tsun ai. Du hkra ladaw kaja na, lata amu shagu hta sutdek kaja ngu ai sumsing lamu hpaw nna, Karai Kasang gaw chyeju shaman na, nga na ndai kaw e, Karai Kasang gaw, Karai Kasang a Yehowa a nsen hpe madat na asak hkrung ai, sak hkrung lam hta e ndai zawn re chyeju shaman ni hpe lu la na re, nga na dai ni anhte kamsham ai kashu kasha ni hpe Karai Kasang ga sadi jaw da sai re. Ndai chyeju nlang hte hpe anhte kamsham ai kashu kasha ni hkam la lu na matu gaw, Karai Kasang a nsen hpe madat nna, anhte sak hkrung ra lam hpe e, ndai kaw e n-gun jaw tawn da re. Rai tim, dai ni na aten hta e, i anhte mungga hti na aten n lu jaw mat wa ai Hkristan ni law law nga ai. Mungga hti na aten lu timung, n kam hti mat wa ai, kamsham ai ni law law mung nga ai. Dai ni na ten hta i gaw anhte moi prat na ten hte shai mat wa sai i, dai ni gaw anhte Karai mungga hpe, dai ni anhte lam amyu myu hku na anhte madat la lu ai, grau na anhte hpung hpe lang let anhte madat lu ai. Dai ni anhte hpung hpe masha yawng gaw n kam tat kau ai i, ahkying aten shagu anhte lang nga ai. Rai timung, mungga pru wa sai nga jang, anhte n kam madat ai mungga hpe i anhte masawp shalai kau ai, i shalai kau ai. Kaga mungkan lam nga jang, anhte grai sharawng shara rai na madat ai i, myi n chye su ai, na n chye su ai, anhte grai kam madat ai. Rai timung, mungga nga jang, anhte n kam madat ai asak hkrung lam hta e kalang lang anhte hkawm sa chye ni rai nga ga ai. Mungga hpe n kam madat ai lam gaw i, chyeju lam hpe anhte n lata la ai lam re nga na, mungga hta anhte hpe e shadum da nga re. Dai majaw, nkau mi gaw i, mungga hpe i, Karai Wa nsen hpe madat ai, rai timung, n kam ai, i, n kam yang mung, nsen hpe na lu timung, kaman re ai. Nkau mi gaw mungga hpe grai madat ai, rai timung, asak hkrung lam hta mungga hku asak n hkrung ai. Ndai zawn re lam ni gaw, mungga, Karai Kasang a nsen hpe anhte n madat ai asak hkrung lam hte bung nga ai. Dai majaw, Tara Jahprang laika daw kaba 28 kaji 45 hta, Karai Kasang a nsen hpe n madat ai ni a lam hpe ndai kaw tsun ai. Na a Karai Kasang Yehowa nang hpe hkang da mada hte matsun maroi ga ni hpe hkan nang na nga, shi a nsen hpe nang n madat ndai majaw, nang htum mat ga du hkra, dai dagam dala dingnye nlang hte gaw, na a ntsa e du nna, nang kaw pru na ra ai. Dai ni Karai Kasang a ga hpe, nsen hpe anhte n kam madat mat wa lam gaw, anhte a asak hkrung lam hta hkrit hpa re ngu hpe e anhte mu lu ai re. Israela amyu masha ni Hkanan mung kaw re n du shi ai ten hta, Karai Kasang gaw du na re, shadu na re, jaw na re, shang sha shangun na re, nga na, alang lang Mawshe hku na Karai Kasang gaw tsun ai re. Rai tim, Israela amyu masha ni Karai Kasang a nsen hpe n kam ai, n madat ai a majaw, nam maling kaw e shanhte htum mat ai lam ni hpe e anhte mu lu ai. Rai timung, Karai Kasang a nsen hpe atsawm sha madat nna, tatut asak hkrung lam hta hkan nang hkan sa ai Yawshu hte Hkaleb gaw, Karai Kasang a ga sadi hte maren, chyeju Hkanan mung de e shanhte shang lu ai lam hpe e anhte mu lu ai re. Dai majaw, tsawra ai nu wa ni e, dai ni anhte a asak hkrung lam hta Karai Kasang gaw anhte a shawng kaw kaja dik ai chyeju nlang hte hpe kamsham ai ni a matu Karai Kasang gaw san tawn da ya chyalu rai sai. Dai chyeju hpe anhte hkam la lu na matu gaw, Karai Kasang a nsen hpe madat let, chyeju lam hpe lata la nna, asak hkrung lam hpe gaw gap ga law, ngu nna Karai Wa a mungga hte tsun gun jaw dat ai law. Grai chyeju kaba sai.